Atu hi suimilam pakua le ti si Pathian nih a ka dawt i ni na khat ni ah civui hmun hi ah thawngṭha bia chim timi hi keimah lawng ka si lai dah ka ti. Zokhua civui ah hika ka rat hlan deuh te ka chim cang i atu hi voi hnihnak si kaw hika kha suimilam pasarih i kan thok lai ka ti caah khan khika lei kha caan ka ngei tuk lo. Mah caah cun hika tu ah hin diriam deuh ten pahra tiang te si caah khan pahra hlan kha a ngol lai ti a rak ruat hrimhrim hlah u. Cucaah cun minute 45 paoh hi cu hi timh cia te khin nan ṭhutnak te kha rak i ser cio dih u law thawngṭha bia kan i hrawm hna lai ti te kha ka van sawm hna. Kha siah cun kan ṭhut bu tein kan dihlak kan civui tlangtar a sami Joshua dal kul lal linak car hlei nganak zawn te kha hmun khat te kan dihlak tein van chim tuah hna usih. Kei le ka chungkhar nih cun Bawipa rian kan ṭuan lai ti kha si. Hihi zumtu tampi nih an nunnak tlang thlik thlir te a phanh khawh hnanak ding caah ṭoldan bak ah an i lakmi Bible cacang te si. Minung tam tuk nih an i ṭhathnempi-mi Bible cacang si. A hmasa bik ah Brazil i an Baptist Khrihfabu hruaitu zong a si i Brazil hi Baptist Khrihfabu vawleicung ah tam biknak cu America a si. A pahnihnak ah Brazil si. A pathumnak ah Burma si ve. Baptist Khrihfabu Khrihfa an tam biknak hi vawleicung ah America, a pahnihnak ah Brazil, a pathumnak ah Burma. Pathu Khrihfa sawhsawh ti cu phundang ei. A Baptist taktak tiin cun a cu ram thum cu dakaw lianngan tam biknak cu America, a pahnihnak cu Brazil, a pathumnak cu Burma kan si ve. Brazil Khrih Baptist Khrihfabu chungah hin a ce kha taktak i Pathian nih a hmanmi hna chungkhar an um. A cucu Pastor Nelson Amaral Fanini timi hi miphun dang te si. Fapa panga le fanu panga ngeih hna. Baptist pastor si. Thla aa cam nenhmi le a nupi he an fale ca i an nunpimi Bible cacang lakah mi hi a pakhatnak bak an chiahmi si. An inn ka tlang ah a hmai ah an tar. Keimah le ka chungkhar cu Bawipa rian lawng kan ṭuan cang lai, kan ṭuan ko lai timi kha an i tar. An mileng khaan chungah an tar. An ihnak khaan chungah an tarmi hi dang. Kannih chungkhar cu Bawipa rian lawng kan ṭuan ko lai ti te kha an ihnak khaan chungah an tar. A cucu an nunpi. Hihi cauk chung i ka rel hlan in Baptist General Convention of Texas civui ah hin Dallas ah rak tuah ngelcel a si cu cun main speaker bakin Brazil in a sawm i amah nih cun an chungkhar tuanbia chimmi philh awk a ṭha bak lo. Cuti cun khua cu kan sa i keimah nih Pathian rian full time ka ṭuan bantukin ka fale pa panga nih nu panga nih full time in Bawipa rian an ṭuan dih te. Kan i nunpi ning cang kha a tlawt a tlaumi a leng company sawsawh rian ṭuan mi pakhat kan um lo te. Kan fale an vong tlah i fa an von ngei cio i a cu hna zong cu a minung pakhat taktak zong hi a leng company an ṭuan lo. Thawngṭha bial kan dihlak te kan aupi dih te. Hi pa hi Dr. Fanini hi Baptist Khrihfabu Brazil i hruaitu lawng si lo. TV ministry zong anmah chungkhar nih an thawk i a cu zong cun heh rian an ṭuan i Baptist World Alliance pi ah hin vawlei cung i Baptist vialte kan i hawikomhnak zong ah hin president in an hman. Hman lo awk ṭha lomi chungkhar dawh an si cu. Bawipa nih zeitluk in dah an nunnak Bawipa kut chung i an i ap a hmuh ko hna buah hman lo in um hna lai. Minak a hlei in pei Bawipa kut chung an i ap cu. Kannih chung cu Bawipa rian pinah a dang rian cu ṭuan hlah usih. Kan dihlak tein Bawipa rian ah hin kan ke hi ṭha ko usih law hihi nunhnawh ko usih an ti. Kan fale nu panga pa panga kan tu le ka tu le atu hi tu chin ka ngei cang ate. Tu chin ka ngeihmi chungah rian ṭuan san a tlai min um cang i minung pakhat taktak hman rian a ṭuan kho cangmi pawl nih khan a leng company rian pakhat hmanh an ṭuan lo ti. Kan dihlak tein Bawipa rian chungah a cheukhat nih cun ziah ma cu doctor medical doctor lei zongah nan luh pah lo kan ti. Medical doctor timi cu mi kan va damh hna le chikkhat damnak kha si ko lai. Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha bia pakhat lawnglawng pei zungzal damnak cu a si cu. Cucaah cun kan i tinhmi Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha bia chimnak nakin a sunglawi deuhmi rian a um lo i acu khamhnak thawngṭha bia zong cu chimnak hmun le ṭuannak hmun a tam tuk rih caah kannih cu kaa dang rian zohnak caan kan ngei lo. Bawipa dawtnak, velngeih zaangfahnak le a khamhnak hi kan dihlak in kan ṭuan ti. Rian ṭuan khomi paohpaoh. Mirang delegate pawl convention pi a rak kaimi zong Mirang zong an khuaruahhar dih. America ram kan phan i thil lian kan tor lak um. Asinain Bawipa rian kong he a von i pehtlai ahcun Mirang delegate le convention pi a kan ṭhithruaimi zong an ka na aa ne. A cheukhat an ka chungah cu tho mat rak lut le na zal theih lo ti tluk in an ka an aa ne. Brazil tarpa nih i thawng bia chimmi cu an ngaih i. Ziah Dr. Fanini nih a fale rual le a tule le a tule chin caah Bawipa rian lawng hi kannih chung nih cun ṭuan ko a si a timi hi rak ti khawh cio ding khi si ko ṭung asinain motivational speaker zong kan ngeih lo tikah annih cu an pa hrimhrim kha bia a chim kho tuk. Bawipa nih a hman ve caah a rel kho tuk, a theihmi a tam tuk. Vawleicung ram 20 le ram ruk ah ka hrin ka sormi hna nih Pathian rian ram 20 le ram ruk ah kan ṭuan e ti. Fani nih le chungkhar a hmangtu kan Pathian a min thangṭha um ko seh. Atu DCMF in kan i ṭhihruai i thihnak lohnak ngaihchiat nih tlaknak miphun dang lak i khua kan saknak hmun i kan ton tikah kan thilrit kan von i channak ah hin a ṭhahnem taktak, a ṭhahnem taktak. A cucu kanmah le kanmah kan thilrit kan i chan vial lawng kha si rih i Dallas Fort Worth area in Pathian rian ṭuantu ṭhaṭha hna America ram chung a ummi Laimi hmun kip ka kip khua a sami lakah Dallas Fort Worth area i a ummi fale nau chungin rian ṭuantu ṭhaṭha tampi an chuak timi kha an hi tan ah hin kei le ka innpa le Dallas khuakawr i khuasami nih cun Bawipa rian lawng si lo kan ṭuan ve cang ti caan kha a tlung ve lo maw ti te kha ka biahmaiṭhi ah a cu te cu challenge tuah kan duhmi hna cu si. Tlang an kan tar piakmi cu a ṭha tuk eh, a ṭha tuk. Abraham kha Pathian nih a thim lio ah khan a pa Terah nih Jehovah Pathian a thei lo. Yahweh Adonai timi a thei lo. Bawipa Pathian timi a thei lo. Joshua nih a ṭial ning ahcun kan pu Euphrates tiva khat le kam i kan pu Terah nih cun Pathian dang pei a rak biak ko cu ti. Siasal pei a rak biak ko cu ti. Siasal. Genesis kan zoh ahcun Abraham a ser Eve a ser Kain an von hrin le Abel an von hrin a u nih a nau thah ti hrawng khan pehzulh tein Pathian a theimi miphun ko khi an lo cu. Asinain Terah tiang ah khan Pathian thei lo. Pathian nih Terah fapa Abraham a kawh hnu lawng ngai khan a kawh. Zungzal a nungmi Pathian nih a tuanbia taktak cu mah hlan kha Laimi nih i Lai tuanbia kan i chimh phun deuh in ko thil kal cu an thei lo. Terah zong nih thei lo. Thing a sai sai a Pathian tiah a biak lung kha a theu a theu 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 i a biak. Midang sin zong ah zor i midang zong nih an biak ve. Siasal cu cu cu. Abraham kha Pathian nih kha van kawh i ahodah aa kalpi? Lot aa kalpi. Lot cu hodah si? Terah fale ah khan upa bik ah Abraham si. A pahnihnak ah Nahor a si. A pathumnak ah Haran a si. Haran kha tuan ah thi. Haran fanu kha Nahor nih ṭhit. A nau fanu kha a ṭhit. Pathian nih a hruai hna nak ram lei cu an kal i Abraham le tu le meheh tampi ngei. A tuu cawngtu le a sal le pawl he khan khua an sa ve. Lot cu le cucu si. An putu cu an tu le meheh cawknak vawlei i cuh phun in an um i lam an i ṭhen. An i ṭhen i atu i Dead Sea kam kiang hrawng ah khin Lot le chungkhar i khua an sa. A cucu 2018 i Egypt ram khi Nile Delta hrawng i Mos, Joseph chan lio i rawl chiahnak buk an rak sermi hrawng kha kan zoh. Mah kha pyramid hrawng kha kan zoh i Sinai thasaram lak lei in Exodus lanciong in kan kal i Exodus lanciong ha direct pin Sinai nelrawn in Southern Judean wilderness lei kha kal awk a ṭha ko nain sala ral an rak um caah si lai cu khat lei ah va pial zau in Jordan ram in a lut i Ma cu Jordan ram kan lut cu Jordan ram khualipi cu Amman a si. Ani ni tiang Amman khualipi cu khuadawh bak si. Mirum ram a si lo nain an siangpahrang King Abdullah hi England graduate a nupi zong England Muslim a ṭhit tikah westernized bak in khua an sai. An minung an ṭhit hruai hna ning khi ṭha tuk. Amman khua. Aw, mi hi hi pei Lot fapa Amon nih i a hrin a thlak mi hna hlumhmi khua cu rak si cu an kan ti. A cu ka lei ah cun Lot fale cun Amon miphun an um, Moab, Moab miphun a khi Lot fale an si cu. Moab miphun tu cu Nebo tlang khem hrawng khi an nih khuasaknak si. Sianram bantukin plateau vei an ram cu Jordan ram cu a ṭha bak cu. Hmun tampi cu ruah a ruah a tlawm ve caah khan an nih zilhawng kaan ngan ngan an tuah i ti har caah khan ruah van ruah a surmi kha an von then a cucun an hmang. A khakha hmun kha Abraham he Mesopotamia in a chuak ṭimi a tupa Lot te a hrinsormi nih dawkaw a cuka hrawng cu rak hngah cu. Israel miphun pawl san an luat i an rak ril sen an von tan khawh le cangka khan Egypt ram in an i kenmi ti le rawl nih a zat ti hna lo i Bawipa nih khan nimte le mana changreu peknak in a von cawm hna i ti har tuk tikah lungtiang in ti chuahter hna. Exodus tuanbia le a kha hrawng tuanbia van zoh ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan caah zungzal hmun ding in a tuah te hngami thil lungchung i ti a chuahmi cu an hak in kanmah khamhnak ca i a thisen a chuah te hnga nak hmanthlak dawk si cu. Nimte sau taktak nimte sa cawmmi hna cu zungzal nunnak rawl Jesuh Khrih in zungzal nunnak rawl pekmi kan si hnganak a langhnak a si. Asinain ramcar chungah khuaruahhar thil an Pathian nih Egypt saltannak in a luatter hna i khuama caan paoh ah Moses kha an mawhchiat. Rul nih cuk nan thi cu ral miphun dangdang umnak an ton fatin te an rak doh hna i i doh ai hrat ahcun ral zong an thi, anmah le zong thi ve cu. Zawtnak phun zakip nih. Cucaah cun Kanaan ram chung taktak khi a va lut khomi minung vialte lakah minung pahnih lawnglawng dawkaw Egypt in aa thawhmi an si cu. A cum hna pahnih co an si. Joshua le Caleb lawng si cu. Minung pahnih te lawng dawkaw Kanaan ram chungah an lut kho cu. A tam deuh cu lampi hrin pami kan si. Pathian nih zei bantuk khuaruahhar thil dah Faro siangpahrang cungah a tlunter ti hmanh a theih lawng a thei lomi lampi hrinchawmmi kha an tampi tikah Deuteronomy ramcar chungah Moses nih a ṭialmi Bawipa pekmi ram chung nan phak tikah cun ee nanmah nih nan sak lomi inn ṭhaṭha hna chungah khan thilri ṭhaṭha rel cawk lo hmanh cawk lo nuai nim te ummi inn hna khan nan um te lai i hi tluk in a ni fatin te nikhat a rai thai thaw ah mana changreu chun chaw ah mana changreu hei ti hrawng rumro kha si ti loin mitsur thum thum hrawng khat nan ei te lai cu, bali changreu thaw thaw hrawng khat nan ei lengmang te lai cu. Nanmah nih nan hual lomi tikhur in ti kik dulmal din diriam te nan ei nan din caan rak um te lai cu. Asinain a kha bantuk caan nan phanh tikah khan maw Egypt ram chungin a vel in luatnak a kan petu, sal sinak tang luatnak a kan petu kan Pathian kha ron philh te lai u ci tiah bia a cah tak hna. Asinain minung kan ti ṭheo cu nihin ah nimte nihin ah hin Sinai nelrawn hrawng le khi hrawng khin vei va kawl law nimte nan hmu lai lo. Mana cha zong nan hmu lai lo. A fale an si caah an herh caan ah Bawipa an Pathian nih a pek hna dawk a si cu. Anmah Israel miphun pinah Ammon miphun nih nimte sa ei ding a mu in hmu ṭung lo. Mana changreu ei ding an hmu ṭung lo. Ammon miphun cu Lot fale, Moab miphun cu Lot fale. An ram chung i anmah an u an nau sami Israel chung miphun an ram kha kan lo chungah lut lai u ci, kan lo chungah pial pa lai u ci, kan ti le kan rawl maw ei lai u ci, kan ti maw ding lai u ci. Israel miphun cu an ngaihchia cu kan u kan nau cia hmanh nih tikik hrai khat te tulh kan tong lo. Sihmanhsehlaw dawtu ngei lo dirhmun hmanh um sehlaw Jehovah Pathian cu bochan awk a tlak ko ti kha dawkaw Moses nih amah i bochan tu kha a biapi deuh ko tiah thazaang a pek hna cu. An va phei i Nebo tlang an va phan. Moses cu thi ve. Nebo tlang in Jordan tiva thluan hrawng ka ti van cuan a nuamh kho ning le Bible ca a relmi ca cun Bible ca chung kha hrawng kha mitthlam ah khin cuang i khika hrawng ah khin ngai ko Israel miphunpi cu an von i zul thluahmah lai santlai he tlai lo he racing cu ni ri nuai mai nai ngoi ko an vong kal lai ti hrawng kha mitthlam an cuang kho tuk kha van zo riu Jordan tiva an phan Jordan tiva chaklei i ruah fak pi aa zit khawh si tikah Jordan tiva cu a zei ka ti hmanh tan khawh awk a ṭha lomi tilian a tlung i lung le thing he a fenh cuahmah lio. Minung sining in tan khawh ding ka si ti lo. Minung sining in cu zei ka ti hmanh a tan zong tan ngam ding ka si lo. Mihrut nih dah an ken van thlak ti lo ah mi a fim ko mi nih khin tan awk thil phun khin um lo. Asinain Bawipa mi ah hin mah tluk ti a lianmi cu Bawipa nih a tanpiak ṭhiamṭhiam hna. Luang lo bak tuah. Rili sen timi cu a luang lomi ti kha va si ko i phundang a si. Ti a lian tukmi ti hmanh Bawipa nih amah aa bochanmi amah nih a dawt vemi hna caah cun a khampiak ko hna. An luat dih. Jordan tiva chungah Israel minung pakhat an paam tiah tuanbia Bible ca pakhat hmanh kan hmu lo. Bawipa kut cungah himnak a um timi cu ka khan fiang tuk a lang. An va kal i tlawmpal ah Jericho an phan. Jericho cu anak ci thlak pawl kha an bala a ngan nan keimah bantuk si lai cu hi ka mui zong hi tunai kha chia ti hrawng sang vun nan ti nan kei boxing min thangmi George Foreman kha George Foreman bak na lo a ka ti min tampi cu George Foreman na lo an ka ti ma cu cu Jericho khua pa pawl hi keimah bantuk i pathawng ben up hma kum 70 ti deng hrawng ah voi 40 voi 50 a tuah khomi cu keimah lawng rak si ve cu. Keimah bantuk minung kha rak tam tikah Israel minung nih khan ṭih cang hna cu kha. Asinain Bawipa mi ah hin awl te an tei ṭhiamṭhiam hna. Bawipa bia in an ral tampi an um i an pah thluahmah hna. Shechem an phanh ah hin Amor hihi Amon pawl si tawn Amor pawl khua si Amor Amorite pawl khua mirum khua an vawlei a ṭha an cinthlak a ṭha an vong kal cu an vong phanh cu minung pakhat hmanh nih an rak tlumh ti lo. Inn ṭha innka pakhat an van on i inn chungah thilri chawva an herh mi paohpaoh rak tling dih. Ei le din ti le rawl an rak hlawngmi tor rih. An phal hlan deuh te ah dakaw Pathian nih khuaingal a thlah hnawh ciammam hna i khuaingal kan hnulei i Israel ram i khuai pawl he tiah a hmun kip i rel cawk lo an zuan kan hmuh lai. Asinain minung pakhat zong nih an zam tak tiang kan va theih teng an va zam ko zongah asinain atu cu an siangpahrang zong rak zam dih cu an siangpahrang zong nih an zam tak dih. Inn a lawng dih. Israel ta cang cang. Inn hnu lei in va kal i zidui well tikhor an van hri in tithannak an van than i an din i kik dim diam in mitsur ruang an va zoh cu a thei ngan lawng si lo an van ei tikah thlung khawh ning olive teng in olive thei ei cawk lo an i nuam tuk cang. Zeidah chuak ve? Zeidah chuak ve? Grace anmah tuahsernak tel lo bakin nuai nim dunnak abundant life chungah Pathian nih a chiah ciammam hna i tlaunak ah Israel miphun nih an hmang ko ai. An von dothlat tikah mi hna miphun nih zeitluk dah mi hi tluk hin an rum, mi hi tluk hin nuai nim taktak an Baal pathian an biak caah a si ti kha an von theih. A kha tikah khan Jehovah nih Makha tiang lam a hruai hna i Jehovah nih Makha khuami vialte Amon mi vialte khuai ngal a dawi dih hna i Israel miphun caah Kha tluk in lam a sialtu le thluachuahnak rel cawk lo anmah an ṭuan mi tel lo bakin Israel kut a phanhtermi kha a petu taktak an philh diam i Baal pathian lei ah an i mer ai. A kha tikah khan an hruaitu Joshua cu a ngaihchia. A ngaihchia. A lung a fak. Mihi cate hi lunglawm buin a ṭialmi si lo dakaw. Lunglawm buin a ṭialmi si lo. Lungfahnak thinlung he a ṭialmi, ngaihchiatnak aw le aan he a chimmi a zoh hna tikah Jehovah Pathian hnu an chit cang. Jehovah Pathian hnu an chit i eh, tlau hram pei kan i thok cang he lo pei kan si cang he ti kha fian tikah Kha Israel mipi hna nan miphun cio chungin upa kha rak chuak hna seh ka hin a biapi mi bia ka ruah ruah chimh ka duh hna ti an rak chuak cio i kha zabu kan pu Abraham Jehovah Pathian nih a thim hlan ah khan kan pu Terah kha siasal a rak biami si kha. A cu siasal a biami Terah Pathian cu man an bia ṭhan lai. Kha Egypt ram ah saupi kan um i kum 400 leng kan um i Egypt miphun nih an biakmi Ra sun god nika pathian man an biak ṭhan lai. Asilole anmah le anmah pathian ka si tiah aa timi Pharaoh pawl kha dah nan biak lai hna i asilole atu an ram kan umnak Amor miphun nih an biakmi Baal pathian siasal pathian nan biak lai. Kha nihin han nan nan thinlung i thlek tu. Nan thinlung i thlek tu. Nihin han nan duhmi thim u. I fiang cikcek seh ti khi si cu. I fiang cikcek u sih. Kei le ka chungkhar nih cun Bawipa rian lawnglawng fawh kan ṭuan ko lai hi kan nih cu. Jehovah Pathian a vel bakin harnak rel cawk lo a phunphun chung lam a kan hruai i hika hmun tiang a kan phanhter i kan ṭuan kan thawh lomi kan kut kan ken a chuak lomi thil ṭha ṭha vialte kan si kanmah kan ta a sitertu hi Baal Pathian si lo fawh Jehovah Pathian fawh si cu cun siasal nan biak hnga cun nihin thawk hin i ṭhen ko usih a chia len hna kei le ka chungkhar nu tu nih cun Bawipa rian lawng kan ṭuan ko lai a von chia len ciammam hna kha nan nih tah kha an lung an von i thlen ve an dir nemnam Egypt saltang in a kan luattertu, a kan khamhtu, hika hmun a kan phakpitu Jehovah Pathian kan kaltak lai lo. Amah kan zum peng ve ko lai tiah Israel mipi nih a cu ahcun biakamnak an ser i kha nan sermi biakamnak tehte hi nanmah lila dawkaw tehte nan si lai. Cu nih a sawhmi cu Bawipa nan nehsawh i Bawipa nan kaltak hi cun an chiat hna lai fawh i ti dawk sang cu an chiat hna lai fawh hi tehte nanmah lila dawkaw tehte nan si ei. Joshua nih biakamnak a serpimi hna cu an dihlak ten an von i ngaihchih ṭhan i Bawipa lei ah an mer. A kha hnu khan pei khatlei ah ram an va kauh chap, khatlei ram an va kauh chap, khatlei ram an kauh chap, khatlei ram an kauh chap i Joshua ṭhithruainak tangah pei biakam ram timi cu kau pin Pathian nih a pek hna cu. Kannih zong hi Chin miphun hi a si rak fak zungzal mi kan si. Mirang pennak hlan zong ah hin a sifak mi kan si. Tumhmui zung hnih lawnglawng lo thlawh thiam mi kan si. Mah lio ah cu Kawl siangpahrang cu A fale pawl, a tu le pawl, Europe lei ah ping ro tin te hna kal sak cang hna cu. Thai siangpahrang zong khi Japan te hna le Europe ram ah dawkaw fimnak biatak ten cawn cang cu. Kan nih Laimi cu siangbawi te an phanh hnu lawng lawng in mit kau mit au hram kan thok i an hin hi kan mit a kan autertu Pathian nih a hmanmi hna mirang tluk tein mirang inn ṭhaṭha kan um ve cang, mirang eimi kan ei ve cang, mirang mongmi morka kan mong ve cang. Kha vialte kha mirang thluachuah tiah tizau in Bawipa dawtnak kan philh i America hi Pathian kan philhnak hmun a si ahcun a kan chiat lai fo hi. Miphun vialte tlinnak hmun ah hin a niam bik dirhmun ah dakaw kan tan ko lai cu. Cucaah cun miphun dang sinah khua kan sak ahcun miphun dang bantuk tein khua sak khawh ve kan hau i kanmah tein kan dawi khawh hna lo zongah Bawipa kan i tlaih lai, Bawipa nih pei cunglei te a kan kaipi hna lai cu. Hallelujah! Bawipa nih America mah ram kan ram ah a kan phanter bantuk hin hi a kan phanterpitu kan Pathian hi kan thah sual a si ahcun kan ril bak lai, kan i teng bak lai, kan thi bak lai. Voi tampi cu a va si lai lo nain ka thing kik tawnmi cu zei ruangah dah mino tete ko hi tluk hin kan thih timi khi. Zei ruangah dah mino tete a thla fatin te kan i vuimi hi, tarnu um lo cu, tarpa um lo cu, mino tete kan i vuimi hi, hi thluachuah si dawh si ṭung lo ka ti ko kei cu. Hi thluachuah si dawh si ṭung lo. Bawipa rian zong nih kan herh si, Bawipa rian ta kan ṭuan hmasa lai. Bawipa rian ṭuan kan duh cu kan zumh a hau, kan zumh a si ahcun amah a zummi hna dawk Bawipa rian cu ṭuan si cu. A zummi hna dawk Bawipa rian cu ṭuan si cu. A zummi chungkhar khi cheuhra cheukhat va chip an hau lo. Pekchanhnak kong cawnpiak an hau ti lo. A zum rih lomi kan tamnak cu cawnpiak lengmang kan hau rihmi nih hin high school dih loin elementary drop out tam dawh kan si cu Laimi hi. Tang tang li tang nga hrawng in sianginn kai a ngolmi tam dawh kan si cu. Kan dihlak te hi Bawipa min in thlarau lei in graduate cio tuah ngat usih. Graduate cio tuah ngat usih. Catlap tlap khat kha college nih rak in pe hna seh ti ka chim duhmi si lo ei. Ong le mat menmen kha ka chim duhmi si lo. Bawipa nih a kan khamh a kan tlanh bantukin Jesuh nih rian a kan fial takmi cu a rian ṭuan ding do si cu. Na hmurka in ka hmurka in kan chim thiam lai lo. Rian ṭuan ning cang hi tampi um. Kan miphun zong nih a kan herh i Bawipa zong nih a kan herh i a donghnak ka van chim ka van duhmi cu Kawlram nih zeitluk in dah a kan herh ti khi kan thei lo. Duriah ka ba Second World War lio i Japan pawl tuanbia kan chimh hna lai. Anmah nih dakaw pale seihkan ah America kha bom an rak thlak hmasa cu ngaihkhem in America nih a van lehrul ciammam hna i America pi nih van lehrul ahcun Nagasaki ah atomic bomb pakhat a va thlak. Hiroshima pakhat a va thlak i Japan siangpahrang pa nih za cang seh, za cang seh, kan thi dih lai lo ma tiah kut thlir cang. Makha lio ah khan Japan nih khan Jesuh Khrih thawngṭha bia ngaih bak an rak cim lo ti si. Annih an zumh ning ahcun America nih hi tluk a kan teimi hi American nih an biakmi an Pathian cu a lian ngan deuh timi khan cohlan cia cu. A cu tluk hi thlarau lei ah an thinlung innka an on lei sang ah American cozah nih khan Marshall Project pin pian le thu thawng zi kha phaisa sipuazi le a bawmh ciammam nai a hnu ah tho lo tha American motor kana tha deuh sipuazi kai ciammam ko Jesuh cu I don't have time for Jesus. Jesuh ca caan ka ngei lo kan ti cang cu kha. A caan lio te ah hin thlaici tuh phung si. A caan lio te ah ti yong toih phung si. A caan a hok zat ah hleh phung si. Japan nih Jesuh Khrih thawngṭha bia ca an thinlung innka an rak on tuk nain Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha bia pek loin phaisa tu America an rak pek hna. Phaisa pek kha a palh ka tinak si lo. A pakhatnak a biapi deuhmi Jesuh Khrih rawl an ṭam, an thinlung Ma hi hi ti an khuaruah a pih pan lio ah Jesuh Khrih hnangam daihnak kha America nih rak pek ding te kan rak tlolh cu. An hin ah Rangoon, Mandalay, Tawngu, khi pawl khi cu an rian ṭuan zong a tam deuh khuatelei paohpaoh khoika an dah bawmhnak a ra lai chimpit vansang ruk si cu kawl ngaingai nih rul rumro te hna meh tuah dingah rul rumro va kawl zu rumro va chaih va kawl ti te hna kha kawl nih an tuah tawn mi si lo cu an hin ahcun a ka khat kon tuah cu an har cu khoika an dah bawmhnak a ra lai bawmhnak cu khi Jesuh vailam cung in nangmah na ca zong a bawmhnak thisen a luang cuahmah ko khi ti caan na ko si cu cucaah cun an hin ni le caan thengte men kei le ki innchung khar nih cun kanmah vialte le Dallas ka kor ah ummi Laimi nih cun Bawipa rian hi philh lo ten i seh chih ko u si ti te kha kan tlangtar nen tuan ah hin a kan fialmi a si. Minute 10 laksawng ko van in chuah hna vei tiang cu 10 tiang taktak si lo minute 10 kha zunnak zong caan nan herh lai ca kha kha tuzan ah as for me and for my household we will serve the Lord. Kei le ki innchung khar nih cun Bawipa rian lawng kan ṭuan ko lai. Cute cu kan tlangtar a si. I ṭinpi cio duahmah u tiah ka van an sawm hna. Pathian nih thluachuahnak in pe duahmah hna seh.